talofal nei fo ia uli Samoa ai usimail whaafonga li poti whaapitoa o le valele le Samoa Airways lea na se e itua mal malai valele I fiti uta I lana tūlau ele ai malanga o le tai awa na leila. E leo whaatanga ina le pūlenga o malai valele Amerika Samoa. O na whaamino I ese mai le valele le Samoa Airways lea na tūlau ele I fiti uta manua. O Masalomia o le tusa o le fase fulu minute te aile se fulu I le tai awa na leila. Ma se ese ai ma le malai whaata. Ai se e atu itua matu I lunga o vau o le malai. I le tali mai pulenga le malai vale le Amerika Samoa na o tātou silingia le whaale tonu lea. Whapea e le mawhai o na awa ese mai le vale le I le mea o iai nei. E te tau na reserve pe tuai pea I le mea o iai. Ia le vaa se I whai iai so e nga mua mua. Ai o le li pai la te le sunga Paul ma lona soa. O lo o saonga le mu ua wha mawina. O le vaa lea te tau lava o na to lua tangata pai la te eo ai pe on mōli mau mai. Sa malanga I fitiuta e piki mai le pase se tau tala, po le pase se tongi pau. O le vaa le lava lea e tasi le na malanga mo mua I ofu I le tai awa na leila, fo I mai I tutuila matoi malanga I fitiuta mo le pase se whaatonu. Peitai, o ta uele pūlenga o le mlai vaa lele mai tutuila, na malolosi lava whaatau tau o savili le tai au. Peon wha mawina I fitiuta I le taimilea na aloa I le valele a le Samoa Airways tu salena o le lua se fulu I le lua se fulua naute ne malolosi o savili. O lo sanga le mu umalpasese ma ave valele o le toa lima o I la tau nei lunga o le vaa. Ai ua whaatua I pea I le mena tuai talu mai le taia o se I whai iai so suenga po o iai se me o wha le tonu. Peo na tali mai iai le pulenga o mlai valele Amerika Samoa ina o tātou fesilingia. Wauna ia Samoa le toe mata I tu o fufua ngālu mau mo tūpulanga tila vaua malo le tau pulenga. O le fionga I le minister mta ngālu e ngau ainga mo e whaua Julius Aku I tāwhanai ma ofisa sini o lana mta ngālu e ngau ainga na avea masui o Samoa le fono le na whai I lunga sota inga tele vavel vai sonei. Ina ia whaatina mwhaangao yoi I awala I tāla whiangai ma tupulanga tala vau. O le fono whaapitoa lea le ngata o le awaiane iai o minister malo le tau pulenga. Ai o tangata senior officer whailau tusia malo le tau pulenga. I le toe tuli mata ia lea o le whaataatianga o me tau na ave iai le wha mua. Ai o polkalame a talavou mo le 5 tausanga lua ono I le lua o tolu sifulu. O le whaatalonoanga lea na whaia I le soluana na fie ta pena mamau atuai mo le fono le chakam lua ono le Commonwealth Heads of Government Meeting Lea whaia I St. John's Antigua, ma papura I le aso mua I le aso whao no vemol tau sanga nei. Ma watuai le wha mamafa Samoa I le tāua o le ave le wha mua I mata upu, e atangi atu I malo le tau pulenga le wha tino ai ma le tonu. O le tamaita I ofe silam tanga ruenga o ainga lo au do nina vaa, le na mamoli atua le mana ongo Samoa I le atina ina o talavou. O ngā tusai ma finangalo na wha aliane fo I eisi usu ngā fono. E silia le 5 se fulupulu maliwana le na maua yali e to lua. Le sa tau fia leo mai vaitele le amtanga le nei fo I vai asonga lue. Ma whamaunia le fionga komsino mtanga luengo leo mo le taimi nei le fionga lei a taua Samuelu Afamasanga I le tātou paanga le maua I leo maliwana. O le ngā luenga whaawawa leo o whaanga solo I pēa te te atu fuala au whaasa. Sa li pati atua yali ia o lo whaataua la fuala au whaasa I vaitele. O le onga o afianga sa moi fuala au whaasai nei vai taimi. O lo moli mawina I le laulau tutu mai o le vaenga talavou. O isi o matai, ai o ta mamatina o mātua I whaiwha nau. Malau papa e tutusi ai o lato suafa mafio angai o mai ai. O isi o nā tangata, ua whaia iai whaai unga nu e whaatete ai ui ina e le I whaia ni whaamsinonga I wha maoni ai mōli anga leo o mā salomi ai. O le ngā luenga whai whaatasi rawa lea leo mtaitai o le malo. Ua wha solo ai sui o le palemene e whai ala tō drug test I lona whai talia. O le masina talua yo unie o mai nei o savali le whaas furu le au mōlia I leo I mastalonga o whala au whaasaina. E nisi o tala le imwhaion whaatau nuu le whaamsinonga o mōlia ngā leo whaasanga I tangata whaasalalau e toa lua. O le porkalame o leo vi inga mai New Zealand. O le mta upulena atofa mo le asolua asolusul valu vai sonai peitai e le imalanga mai le ana le tangi I Samoa mo le whaawa wina o mta upulenei.
mawhai loa atua i le loia na tūlai mo leo leo le sunga leo ne su ai le mawhai o na whaawalu mta upu lea iau noa ma le ana le tangi o le mawhai ai o na malanga mai i Samoa e mo le mau. Ma tali ai le whaamsino le toe whaawi i tua o le mta upu. Tala tuli loa mai ta longa malo le tau plenga o le si mata ina alta mai ta e o ano ni faumui sfuluiva tau sanga i le vaenga o le 5 kilo kalama i ta longa malo le tau plenga le lo fai nei klas ko iskotilani il vaensol nei. Walo no no ai Samoa le whaasolonga o si mafa te mai tai. Ma o ai le tose fulu pito ilunga i le umane o lana si valulua kg i le si malele iwa 5 kg le cleaning check. Ma o ai Samoa i le se fulu pito ilunga le umane o lana si valulua kg. I le si malele iwa 5 kg le cleaning check. Mawai lana se lau fitu sulfitu kg le wo ai i se fulu pito ilunga lau si mafa i ta longa a malo le taupulenga. Matala no ailo na whaatonu ilunga o li poti ai o le Pristene o le Cessnock le whiunga atua o Pepe Asiata Cherry Volvok i le mawa e o le taalo le fuita maita i o le ahu. Ai mai se o lona talavau o lo o iei ta longa malo le taupulenga o se tu ta ua tele mo iei lona soifua ta alo. Peitai o le aulo mua mua sa moe ta longa le ana maua John Lautafi tafi le vaengo li i fitu valu kg i lana si malele se lau whalua kg mai angau sia le record o le clean and jerk e se lau fitu lua kilo kalama. Ua tau awalo i aile whiunga i lea malu le malo tuto tasi o Samoa tui mleli whano vale to o swalau vile lua tusita waloa le sui le malo Amelika ilu tātua tunu ule sunga a Gerard no Valley. O le sauninga le na whai le moto le whiunga i lea le malo i valele. Ai o le ampasa o Amelika mo Samoa e whaamautui Wellington i New Zealand. O le masina lava le nei o iu lai su whaal to sanga a whiwa se lau fitu tasi. Lea na whaamaualo i aile so tanga lea o Samoa ma Amelika. Ma whaaftai ai le sui Amelika le ao le malo o Samoa. Mo le whaafeilo inga maa whanawhana. Ai o le amana i o so tanga malo e lua. E au lava i tua i le taunu umai o le au whaatau o loa mai Amelika. Ai o tangata misionale Kelisiano. Sauno ai lona sui Jared Noveli o lona tiute o le whaamusali leo whaapaanga i le vau malo e lua. Ma viai Amelika o le paanga whaawau Samoa. E whaalongo, ma muli ta ia le ala o mea ngā lulu e whaatasi fo i ma Samoa. Wamana ia e fo i le 5 tau sanga o le whaapaanga Samoa ma Amelika. Tala nao nei tula, mai lau li tio Polynesia.